Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe zwenn nou pou nou koz lor laktialite an kreol. Anou get bann tit sa zournal la. Enn trantenn zenn depi sink zil Losean Indien finn swiv enn formasion lor proteksion bann lakot. Zot finn aprann kouma negosie pou trouv bann solision ki baze lor lanatir. Zot finn al vizit laplaz Flic en Flac. Avek nonb bann motosiklis ki pe fer aksidan grav lor semin, li inportan pou rapel bann labitid sekirite. Nou finn koz avek bann bikers. Nou pou al dan Osaka, Zapon, pou vizit World Expo 2025. Akot pe koz lor teknolozi ek vizion pou lavenir. Alor ki yer nou finn aprann ki dan crash Air India ena posibilite erer imin lakoz ti apiy lor interipter de moter avion la, konsiltan an aeronotik Xavier Taitelman estime ki se enn sitiasion ki bien rar. Dan lwes pei, lane apre lane, nivo delo dan lamer pe kontigne monte, bann lakot finn inpakte par erozion kotier. Pou trouv bann solision, COI pe travay lor partaz konesans ant bann zil. Enn trantenn zenn depi larezion finn partisip dan enn formasion pou proteksion bann ekosistem sa semenn la. Flic en Flac, lor enn kart postal ki bann Morisien ek bann touris bien kone. Se enn de bann laplaz pli long nou zil. Me deryer sa peizaz la, ena enn konsta alarman. Lerozion kotier ki pe kontigne ogmante lakoz sanzman klimatik. Avek sa degradasion la, finn bizin pran bann mezir, kouma plant bann pie pou aret monte dezo. Finn bizin osi ki ena partaz bann konesans konsernan bann teknik prezervasion. Se lakoz sa ki enn trantenn zenn finn swiv enn formasion lor proteksion bann ekosistem marin, enn inisiativ COI ek Minister Lanvironnman Moris. C'est un programme de formation et d'accompagnement des jeunes négociateurs dans l'océan Indien. Et quel message ramenez-vous avec vous chez vous ? Durant la formation, j'ai pu mieux approfondir les différentes conventions internationales dans le cadre de l'environnement. Et une fois rentrée au pays, je voudrais bien partager aux autres jeunes de l'administration publique. This training, we've learned a lot about the different Pandan formasion la, nou finn aprann bann teknik negosiasion konsernan sanzman klimatik e osi lor COP, kouma li striktire avek nominasion enn prezidan. Pou protez bann lakot dan bann zil Losean Indien, bizin osi kone kouma negosie pou trouv bann stratezi. Les jeunes aussi de l'océan Indien soient outillés en capacité pour être justement en mesure de comprendre les enjeux de l'heure. Et quels ont été les mots d'ordre de la formation ? D'être assidu, de beaucoup lire, de suivre l'actualité et aussi sensibiliser les autres jeunes. Et puis finalement, c'était de prendre part aux négociations internationales, à savoir comment forger les arguments convaincants en faveur, par exemple, de petits États insulaires en développement. Reynir bann lide sink zil Losean Indien pou permet osi trouv bann solision ki baze lor lanatir pou nou kapav reponn pli vit a lirzans klimatik kan nou koz lanvironnman marin. Lor larout, kan nou koz bann bon labitid pou sekirite bann motosiklis, li konsern formasion, kod de kondwit ek respekte kod de larout, sirtou fas a nonb bann motosiklis ki pe fer bann aksidan grav. Li inportan rapel konportman ki bizin adopte lor larout. Kominote bann motar finn zwenn azordi pou koz lor sa. Krishen Sitia. Sa dimans gramatin la, enn moman difisil pou bann manm lafami Soukay. Enn rekeyman lor lie di dram ki finn pran enn de zot fami lane dernie. Per de fami, pasione de moto ek manm kominote motar ki finn vinn rann li enn omaz, Ashwan ti perkite par enn kamion kan li ti pe retourn kot li apre travay. Ashwan, se ti enn dimoun, li ti tre, tre pridan, touzour ena so bann gear, tou proteksion ki bizin, li ti ena. Il faut être très, très vigilant. Sirtou kan ou perdi enn dimoun tre pros ki ou al realiz boukou, boukou de soz. Me pa tou rider ki an tor. Comme dans le cas de mon frère, li pa ti an tor, li ti inosan, li ti pe retourn lamezon pou get nou. Malgre zot savoir-fer, bann motosiklis res parmi bann izaze larout ki pli a risk aksidan. Blouzon, zile flioresan, sosir, san oubliye kask, se la bann ekipman esansiel pou bann seki lor motosiklet. Souvan nou trouve enn dimoun pe roul enn motosiklet, ke se swa enn 125, ke se swa enn scooter. Eski li respekte bann norm? Li roul avek savat. Li roul avek so t-shirt. Kan ou get so kask lor so latet, pa atase. Sa dir ou pa bizin met ou zile lezour, ou bizin met li zis lanwit. Nou roul li lezour, parski ou bizin ki nou vizib. E osi, kan ou met enn vetman lor ou, enn proteksion lor ou, li bizin zis lor ou, li bizin pa las. Pou bann seki ena lexperyans, mank formasion ek enn resers sansasion for atraver vites, bann fakter prinsipal ki explik kantite viktim motosiklis lor nou bann larout depi koumansman lane ki plis ki enn vintenn. Se enpe mank de formasion, sirtou bann motosiklis gagn bann formasion adekwat, sa pou evit boukou aksidan ki nou ena dan Moris. Beaucoup de pilotes de deux roues, dont on soulignait l'attitude, qui vont être en vitesse excessive dans l'interligne, qui n'ont aucune conscience aussi, ben, du danger qu'ils peuvent représenter. Et on a comme un phénomène écho, c'est-à-dire que parce qu'on a vu le comportement dit immature de deux roues sur la route, ceux qui pilotent bien sont amalgamés et subissent la même nervosité et la même agressivité. Enn rasanbleman pou sansibiliz lepiblik lor linportans sekirite routier ek rann omaz a tou bann viktim larout. Fer lalwa vinn pli sever pou aret violans konzigal, minis Legalite de Zanr finn koz lor sa apre dese enn madam dan Sin-Pier, enn dram ki pe touzour amenn konfizion pou lafami ek pros akoz koup la pa ti montre okenn sign violans. Reportaz Shrina Padou. Vwazinaz pa pe konpran ki finn arive akot bann Chedi zedi dernie. Seki nou finn zwenn azordi gramatin dir nou ki pa finn ena okenn sign violans konzigal parmi koup la ki paran de zanfan. Mama viktim la osi finn konfirm nou sa. Zame ki linn vini, 14 an maryaz, linn vini, sipa linn kritik enn lafami, ouswa linn kritik so misie, pena. Pa ti ena sa. Premie fwa inn ariv sa bann zafer la, touletan zot ti extra korek. Me, inpe letan avan dram la, sispe la finn montre bann sign azitasion. Mama tifi pe dir koumsa ki nou'nn telefonn li, nou pe dir li vinn tir so tifi e tou, wi, nou'nn dir li kifer. Parski nou pa ti atann, nou pa ti expect sa zafer la pou vinn, li pou vinn koumsi a lextrem. Se zis pou enn prevansion, pou evite, parski de toulede dan linflians ladrog, zot pe diskite ant zot. Lavey, li okouran ki li ti aret kot magazin, li ti dir enn par enn, nou tou nou pou ale. Sa, li pa ti tarde kot magazin, ti aret dan kamion, li'nn ale. Mama viktim la dir ki li finn al stasion lapolis Sin-Pier, akot li finn koz lor sa konportman anormal sispe la. Lapolis pe anket lor so temwagnaz. Minister Legalite de Zanr ek Lafami determine pou trouv enn solision pou anpes tout form violans konzigal. Personn pa kapav res indiferan devan latrazedi par lekel Madam Chedi finn pase. Mo bizin dir malerezman ki le ka de Madam Chedi pa finn refere a mo minister e nou finn aprann sa dram la atraver lapres, atraver lemedia, atraver Facebook. Nou pa pe limit nou a reazir. Nou pe egalman prevenir. Kouma ou kone, nou finn deza anonse ki nou pe prepar enn Domestic Abuse Bill pou mie protez bann viktim e rann bann dimoun, bann agreser responsab de zot akt. Servis soutien Minister Legalite de Zanr pe akonpagn fami Joe ek Chadi depi ki finn ariv sa dram la. Nou koz aster la lor konfli Izrael-Gaza. Trwa Morisien ki ti partisip dan lamars internasional dan Gaza an zin dernie finn partaz zot lexperyans, enn inisiativ Front Commun, 20 organizasion kont zenosid ek fermtir baz Diego Garcia, Ria Ramboujan. Moris ape amenn so kontribision pou denons bann linzistis kont popilasion Palestinn. Trwa partisipan morisien dan lamars napa finn kapav al pli lwin ki Ismailia dan Lezipt. Zot finn denons bann difikilte pou ariv ziska Gaza, me deza lorganizasion sa mouvman la kalifie kouma enn viktwar. Nou pa'nn resi ariv ziska Gaza, nou'nn ariv pre. Me li montre ziska ki pwin Palestinn, li enn pei barikade. Li enn pei, enn, kouma dir, enn miray toutotour. Enn vwayaz, enn mision akot ti ena boukou difikilte, me determinasion finn res parey. Dan sa ket pou lazistis la, sak aksion konte. Sa March to Gaza la, li enn laksion. Li enn laksion parmi santenn dot ki ena. Apartir de la, nou bizin gete par rapor a sa bann difikilte la, kouma teknolozi, kouma koordinasion ant bann diferan lorganizasion ki nou ti ete laba. Kestion baz militer Diego Garcia ti osi o sant sa kontrandi la. Sa demann pou lie lafin zenosid, lafin lokipasion, lafin lokipasion Izrael dan Palestinn, ek pou enn Palestinn lib, li lie osi avek fermtir baz Diego. Antretan, dan Gaza, pre 800 dimoun finn perdi lavi lor bann pwin ded imaniter an Me, dapre Nasion Zini. Li bien inportan nou inir nou bann aksion pou ki sa bann atrosite la arete. Nou al Zapon aster la, akot ena World Expo 2025 dan Osaka, 6 mwa desanz lor teknolozi ek bann vizion pou lavenir. Plis ki 150 pei pe partisip dan sa levennman la, dan enn kontex akot ena bann kriz klimatik, saniter ek ekonomik. Enn lekip MBC finn al laba, anou get reportaz Sarah Ouno ek Bavesh Mota. World Expo Osaka 2025 inn ouver le 13 avril dernie lor lil artifisiel Yumeshima. Pandan 6 mwa, plis ki 150 pei pe prezant zot bann solision fas a bann gran defi mondial: klima, sante, lalimantasion, mobilite. Tem sa expozision la se Concevoir la société du futur pou nou bann lavi. Omilie sa lefervesans la, maskot ofisiel lexpozision, Miyaku Miyaku. Li atir tou bann regar avek so form etranz, enn gout dlo, sinbol de lavi, ki fizione a enn selil ble ki evok levolision. モーリシャスです。どうぞご覧になっていってください。 Se dan sa dekor la ki Moris pe fer tann so lavwa. So paviyon imersif ek kolore pe propoz enn vwayaz an 3D atraver bann lagon, bann lafore, biodiversite ek savoir-fer lokal. How did you find that experience? It's so great. It's so fantastic. I didn't know the Mauritius Sea is so beautiful like this. It's so impressive for me. It makes you want to come to Mauritius? Yeah, sure. Beautiful sea, and I knew your country is protecting corals. I think it's good project. I can dance with the local people through this screen directly. Yeah. Obzektif, sedwir enn piblik nouvo, pozisionn lil kouma enn destinasion dirab ek ranfors so vizibilite lor marse aziatik. Aterm, lil Yumeshima pou akeyir enn kartie irbin intelizan ek pou prolonz leritaz sa levennman la odela de 2025. Nou amenn nou aster la dekouver bann zwe tradisionel. Se enn fason pou fer bann zanfan rekonekte avek zot rasinn. Enn linisiativ asosiasion Ediko avek soutien Caudan Arts Centre. Annabelle Volbert. Ti ena enn lanbians fet ek boukou nostalzi. Pandan enn apremidi, bann gran ek bann tipti finn retrouv gou pou zwe. Zot finn bien kontan pou retrouv bann zwe tradisionel kouma sapsiway, lamarel oubien zwe kanet. Bann zwe lontan, me ki tou zenerasion pe kontigne zwe. J'ai un petit-fils et j'ai voulu lui montrer un petit peu comment ça se passe, les jeux d'antan. J'ai bien joué, moi, à la marelle, canettes, élastiques. Ils ne font que regarder leur mobile toute la journée. Hein ? C'est pourquoi je voulais le retirer de cette ambiance-là pour pouvoir venir jouer. Me pa tou dimoun ki bliye bann zwe lontan. Aparaman, dan bann lakour lekol, bann zanfan ankor zwe sa bann zwe la. Pendant scout, oui, on joue particulièrement à des jeux d'enfance comme ça. Et c'est vraiment instructif pour nous, les jeunes, de continuer à jouer des jeux comme ça. OX et Pelé, la marelle, tout ça là. Kot sa to zwe sa? Des fois à l'école ou à la maison avec mes cousines et dans scout. Sa laktivite la ti enn vre reisit dapre asosiasion Ediko. Zot finn atenn zot lobzektif, fer reviv bann souvenir, transmet enn listwar ek selebre rises kiltir morisienn. Kifer zwe dantan, se parski bann zanfan de nos jours, zot zwe boukou lor computer, boukou lor teknolozi. Donk nou ti anvi fer zot rekonekte avek bann zwe dan lepase. Mwa, personelman, mo gagn lasans parski mo papa, li ti montre mwa tou sa bann zwe la. Donk nou ena 10 zwe, kouma kas lamok, lapes, sapsiway, me osi mo ti anvi transmet bann sirandann ki mo papa ti pe fer avek mwa. Donk, atraver bann zwe la, bann zanfan pou non selman zwe, devlop zot koneksion avek lepase, zot pas enn bon moman avek zot fami e sirtou zot dekouver nou listwar ek nou leritaz. Sa premie edision la pa pou dernie, bann organizater pe anvi fer sa bann aktivite la de fwa par mwa pou ki kontign gard lien. Nou ti pe koz lor sa yer, finn rann piblik rapor preliminer konsernan crash avion Air India. Li dir ki ena posibilite erer imin. Lakoz ti apiy lor interipter de moter ki finn anpes zot gagn karbiran, enn sitiasion ki bien rar, selon Xavier Teitelman, konsiltan an aeronotik. Eski linteripter alimantasion bann moter kapav dezaktive par erer lor enn vol? Li pa posib, selon Xavier Teitelman, konsiltan an aeronotik. Bizin dabor kone ki se pa enn bouton lalimier ki kan ou apiy lor la, li sanz pozision. Se tou enn prosedir. Inpe segonn apre dekolaz, bann interipter komann karbiran Boeing 787 Dreamliner ti an pozision cut-off ki finn priv bann moter la de bann karbiran ek finn deklans enn pert total lor pwisans. Se seki nou lir dan rapor preliminer ki Biro danket lor bann aksidan aviasion indien finn rann piblik. Lanrezistreman bann konversasion cockpit pe montre enn pilot ki pe demann kopilot lor sa koupir la, li reponn, li dir ki pa li ki'nn fer sa. Pandan dekolaz, kopilot ki ti o komann avion la, alor ki komandan de bor ti pe sirveye. Anou get nouvel letan. Aster la, sitiasion zeneral, pena okenn avertisman gro vag lor Moris. Antisiklonn dan sidest Maskaregn pe provok enn kouran der modere lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er. Letan pou kouver lor bann oter azordi aswar, pou ena bann niaz depi lest ki pou kapav provok inpe lapli pandan lanwit ek demin gramatin, sirtou dan lest zil ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre lor plato ek ant 19 ek 21 degre lor lakot. Demin tanto, letan pou mi kouver avek inpe lapli dan lest ek lor bann oter. Tanperatir maksimal pou varye ant 20 ek 22 degre lor plato ek ant 24 ek 27 degre lor lakot. Divan pou soufle depi sekter est 25 kilomet er avek bann rafal lord 50 kilomet er dan sertin landrwa. Lamer pou for andeor bann resif avek bann vag 3 met. Bizin evit bann sorti an ot mer. Mare ot demin 2 er 24 ek 15 er 35, li pou ba 20 er 36 ek demin 9 er 15, soley pou leve demin 6 er 45. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie, mersi ou finn swiv li, port ou bien, bonswar.